guys, so welcome to my channel. Balik lagi di channel aku. Di video kali ini aku bakal bikin video license squishy collection. So sebelum nonton video ini, please jangan lupa klik like dan klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng di bawah ini. So karena semua itu aku jadi semangat untuk bikin video. So ya guys, mari kita mulai. Untuk yang pertama ini aku ada squishy ini lemon. Ini tuh kayak nggak ada tulisan license-nya, tapi di packagingnya tuh license. Tapi ini tuh kayak license-nya tuh kayak license yang nggak terlalu terkenal kayaknya. License yang nggak terlalu terkenal. Ini vouchernya, tapi aku lupa lagi dan packagingnya juga nggak ada. Tapi ini enak buat squeeze. Next. Yang kedua aku punya license ini. Ini tuh license by Mo. Wow ya. Wow. Itu ada tulisan license-nya guys. Tuh, kelihatan kan? Di packagingnya juga ada license. Tapi kayaknya ini juga license-nya nggak terlalu terkenal. Lumayan daripada ini. Soalnya ini tuh di sini nggak sama sekali nggak ada tulisan license-nya. Jadi ya. Dan kalau ini ada, tapi ya mungkin ini udah jarang dijual kali ya. License ini. Ini yang cat. Dan packagingnya aku simpen karena takut packagingnya tuh krampol. Enak banget ya squish. Next, aku punya ini Bubu The Cloud by Momokapi. Ini license Momokapi. Dan di squishy-nya nggak ada tulisannya, cuman ada di tag-nya. Ini lumayan juga terkenal, cuman ini license-nya ditulisnya di tag-nya. Ini lumayan slow. Ini tuh pink pucet gitu aku warnanya. Asalnya sih ini kayak pink muda gitu, tapi karena kayaknya kotor jadi warnanya tuh kayak pink pucet gitu. Emang awalnya tuh kayak pink muda gitu, kayak pink banget. Next itu aku punya ini. Ini ya guys. Ini tuh karena satu plastik tuh gede, jadi ya aku masukin ke sini aja. Dan ini tuh nggak ada packagingnya yang si gigi ini. Jadi ya. Jadi ini jangan di. Ini Kibro apa ini Kibro? Enak banget sih ini Kibro. Ini license Kibro. Kibro tuh terkenal. Tuh ada license di belakangnya tapi gak kelihatan. Ini asli ini Kibro ya guys. Dan packagingnya aku simpen. And ini tuh bukan license ya guys. Yang ini tuh bukan Cutie Creative. Kalau kalian tahu kalau ini tuh emang ada yang merek Cutie Creative ya. Tapi ini bukan merek Cutie Creative. Ini common. Kayak replikannya gitu. Ini kayak bukan slice cake gitu loh guys. Kibro slice cake gitu. Tebal. Tapi ini enak banget di squish. Next. Ada ini Polly Spong Finger tagnya. Ini tuh license-nya di belakang guys. License-nya populer. Mungkin ini squishy-nya populer ya. Aku punya dua squishy yang Polly, tapi beda itu. Cuman aku punya dua karakter Polly. Ini ada Polly Mermaid Macaroon tagnya. Ini juga ada license-nya tuh. Ini kayaknya license paling populer. Mungkin, nggak tahu juga sih. Tapi ini enak banget di squish. Next. Aku punya ini KVDM, tagnya hilang. KVDM apa ini nggak tahu, cake gitu, cake kok. Kayak ini cake caramel coffee deh. Caramel coffee
Caramel Choco Coffee. Mungkin ya, namanya cake caramel Choco Coffee. Ini ngasal ya guys, BTW, karena aku nggak tahu ini namanya apa. Ada di tagnya tapi tagnya tuh hilang. Tapi ini kayak ada coffee coklat gitu. Ini coklat chipnya ya. Kayaknya ini enak sih. Ini merek KPDM. Tuh ada license-nya. Waktu itu aku beli di Squishy Shop and Square. Next, 2 squishy terakhir, license squishy. Nih ada Unimaru Kazivo. Ini ada ball chain and acrylic tag. And ini license-nya Unimaru. Mungkin nggak kelihatan gitu di kamera. Tapi ini jujur ya, ini license Unimaru. Enak banget wanginya, kayak strawberry banget. Next, ini terakhir, creamy candy Yummy Bear Cream Puff. Ini ada acrylic tag and gold chain. Ini enak banget buat di squish. Dan ini salah satunya squishy Yummy Bear aku yang pertama. Karena emang bener-bener wishlist. Dan harganya juga kayak terjangkau gitu. Oke guys, itu dia license squish collectionnya. Kalau kalian suka jangan lupa klik like dan klik tombol subscribe. Dan jangan lupa follow kedua akun Celisa.pu and spam_pu. Oke guys, so ya guys, aku bakal taruh di description box. Bye bye.